Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Ngunyan iyo an enot na Domingo kan Koresma. Iba taman po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Felix Riva and family. Pasasalamat dulot ni Nene Del Rosario. Thanksgiving and petition ni Lorraine Ivanan and Robert Eipert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana Clarete and petition of Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all the blessings received offered by Cicely Delgado. Thanksgiving offered by Franz Arcayera and family. Thanksgiving offered by Maricel Arcilla and Bunyag family. Prayer intention for complete healing of Maria Pidona Rodriguez, for safe good health and financial blessing to Arnaldo II, Arnold Curby, Cindy Bunyag, Michelle Angela Primavera, and Jerome Rodriguez. For safe and good health of Biel Maria Gerald Tudor Rodriguez, Carmen, and Corbett Joseph Bunyag. Past healing of Josefina and Kenneth, dulot ni Franz Arcayera. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsia, para man sa kalag ni Arvin Arnold, dulot ni Sis Binang Bunyag, para man sa kalag kang membro kang CRC, mga nagadan taga CRC as in LLFCC, for the soul of Damian, Felicidad, Yulohuyo, Bernardo, Antonio, as in mga kalag sa purgatorio, dulot ni Virgie Balang. Para man sa kalag, sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Felix Riva and family. Para man sa kalag ni Cornelio, Anaclita, Antonia, Rodrigo, Delphine, Jaime, Pantaleon, Reynaldo, Belen, dulot ni Nene Del Rosario. Para man sa kalag ni Guillermo, Juanito, Cesar, Salvador, Norberto, dulot ni Dotimonte and family. Asin man para sa kalag ni Virginia, Santos, Josefina, Juan, Julia, Cristina, Julian, Leoncio, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Alirnarte family. Sa panahon kan Kwaresma, inaapodan kita gabos na isabuhay ang pagtubod sa paagi kan mga gawi nin pagkamuot, pagpamibi, pagpinitensya, asin pag-ayuno. Sa panahon na ini, hagadon tantabang kan Diyos sa satuyang mga paghinguha na mabuhay sa kabanalan. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayahan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang nantaan, pagkamuot kan Diyos. Asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong Espiritu. Sa Santa Misa ngunyan, sa espesyal na paagi sa tuyaman,
ipagpamigbi an madalian ang pagrahay kan sa tong Santo Papa. Ngunyan mga tugang sa tuyan ng akuunan sa tong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mamigbi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na huli ka ining taon-taon na gawi, kan sakramento kan kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibabong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sarong magayon asin makahulugan na kaugalian kan mga Israelita. Iyo ang pagdulot sa mahal na Diyos, huli kan mga karahayan na iwinaras niya sa sainda. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, kukuahon kan padi an bayong sa imong kamot, asin ibubugtak sa atubangan kan altar kan kagurangnan na sa imong Diyos. Masayod ka kakaining mga tataramon sa atubang kan kagurangnan na sa imong Diyos. An sa kong ama, nawawarang Arameo. Naghilig siya sa Ehipto, asin nakikihimanwa duman. Dikit an kairiba. Duman, nagisyang nasyon na dakula. Makusog, asin dakol. Dinaog-daog kami kan mga taga-Ehipto. Inapi, asin makuring inuripon. Nag-agrangay kami sa kagurangnan na Diyos kan samong mga magurang. Dinangog kan kagurangnan ang samong tingog, hiniling ang samong pagtios, ang samong pagpagal, saka ang pag-api samo. Asin ilinawas kami kan kagurangnan, hali sa Ehipto, sa bagsik kan makusog niyang kamot, asin inunat niyang takyag. Sa gibong makatatakot asin dakula, sa mga tanda asin mga milagro. Ilinaog niya kami sa lugar na ini. Asin tinawan kan dagang ini na daga na nagbubulos nin gatas saka anira. Kaya ngunyan, uya, darako ang tinagba kan mga bunga kan daga na itinaosa mo sako kang kagurangnan. Ilalaog mo iyan sa atubangan kan kagurangnan na sa imong Diyos, asin masamba ka sa atubang kan kagurangnan na sa imong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ang nag-eerok sa pandong kan urog kahalangkaw, makikidagos sa lindong nin Shaddai. Masabi sa kagurangnan, pailihan ko asin bukid kong bantayan. Diyos ko, pagtitiwalaan ko. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Daima dulok sa imo ang kadimalasan asin mayong pesteng marani sa imong tolda.
Tatutugunon niya an sa iyang mga anghel para sa imo, sa pagbantay kan gabos mong dalan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasasakitan. Sa mga kamot kakarguhon kaninda, na dai masingkog sa gapo, an sa imong mga bitis. An leyon asin an rimaronon, tatapakan mo. Asin babantayan ang ugbon ni leyon, saka ang dragon. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Huli tadayupot siya sako, ililigtas ko siya. Iitaas ko siya, huli tamidbid niya ang sako ngaran. Maapod siya sako, asin sisimbagon ko siya. Kaiba niya ako sa kahorasaan, itatalingkas ko siya, asin papamurawayon. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. An si isay man na nagtutubod, asin isinasabuhay ang pagtubod, na ini mawawarasan kan kaligtasan. Ini ang mensahe kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ano ang sinasabi kan kasuratan? Harani sa imo ang tataramon, nasa nguso mo asin puso. Buot sabihon, ang tataramon kan pagtubod, na ikinaharubay niya mo. Huli ta kung nagpahayag ka sa imong nguso, si Jesus kagurangnan, asin magtubod sa imong puso, na binangon siya kan Diyos. Hali sa magagadan, makakaligtas ka. Ta sa pagtubod kang puso, makakamtan ang kasuriputan, asin pagpahayag kan nguso, ang kaligtasan. Taulay kan kasuratan, ang gabos na nagtutubod sa iya, dai mapapasupog. Tamayo ning kalainan, ang Hudyo asin ang Griego. Taan iyuman sa nang kagurangnan ning gabos, nagpapayaman sa gabos, nangangapudan sa iya. Taan gabos na nangangapudan sa ngaran kang kagurangnan, makakaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus pano kan Espiritu Santo nagbalik hale sa Jordan, dangan dinara sa disyerto sa bagsik kan Espiritu, 40 aldaw, sinusugutan kan Diablo. Mayo siyang kinakan kan aldaw na ito, asin pagkatapos nagutom. Nagsabi sa iya ang Diablo, kung aki ka kan Diyos, sabihi ang gapong ini na maging tinapay. Nagsimbag sa iya si Jesus, nasusurat, bako sa tinapay sana, mabubuhay ang tao. Isinakat siya asin pinahilngan, kan gabos nakahadean kan kinaban, sa sarok sa ng momento, dangan sinabihan kan Diablo, sa imo ko itatao ang bilog na pananakop na ini, asinan sa indang kamarawayan, ulitas ako ini, pinaubaya, asin kiisay man buot kong itatao. Kaya ika, kun magsamba ka sa atubang ko, mapapasa imo ang gabos. Alagad nagsimbag sa iya si Jesus, nasusurat,
an kagurang ng mong Diyos, an sasambahon mo, asin siya sana, an lilingkudan mo. Dinara siya sa Jerusalem, pinatindog sa lituktok kan templo, asin sinabihan, kun aki ka kan Diyos, tumagbang ka hali digdi, tanasusurat, an sa iyang mga anghel, tutugunon dapit sa imo, nabantayan ka. Asin, sa saindang mga kamot, sasaluhon ka, tatibaad, masingkog sa gapok, an sa imong mga bitis. Alagad nagsimbag sa iya si Jesus, nagsasabi, daimo pagsusugutan an kagurangnan mong Diyos. Pagkatapos kan gabos na pagsugod, ang diablo naghali sa iya, sagkod sa itinalaan na panahon. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa saydo kabos mga tugang. Diyos maral aldaw man po, Father. Kan Miyerkules sa tuyan ng pinuunan ang panahon din Kwaresma sa paagikan pagirumdum niya to kang inaapod na Ash Wednesday. Asin ngunyan na Domingo iyumanan enot na Domingo sa panahon din Kwaresma. Asin kung sa indong maririsan sa tuyang Ebanghelyo manunungod sa pagtentar kang demonyo, kang diablo kay Jesus. So Jesus was led by the Spirit to be tempted by the devil or by Satan. Kaya nga ni buot kong tauaning focus or emphasis sa sakuyang reflection ngunyan, paghurup-hurup ngunyan sa sakong humiliya, ang kahulugan kan tataramo na sugot, tentasyon, asin kung ano ang implikasyon kay ni sa satuyang espiritual na pagkabuhay. May mga kahaputan, mga tugang, when we speak about temptation, kadakol na kahaputan ang pwede maglaog sa satuyang isip. Halimbawa na sana, ano ba talaga ang sugot o ang tentasyon sa roon ng kasalan? Sisay ang nagtitentar, sisay pwedeng makaranas kang tentasyon sa kinaba na ini. Mga tugang, sa Biblia, ang tataramo na temptation, hali po yan sa biblical Greek word na peirazo, na igwaman duwang kahulugan, can be interpreted in two ways. So, enot, it could be interpreted or defined as to tempt, sugutan. Alagad, igwa pa ining sarong kahulugan o interpretasyon, to test, pagpurbaran. So, if we try to interpret and understand the word peraso as to tempt, it means itong purpose kang nagtetentar, iyon na mahulog sa pagkakasala itong sa iyang tinetentaran. So, it's a kind of enticing someone or somebody to fall or to stumble, to do something bad, to do something evil. Pero since enticement pa sana yan, ibig sabihin allurement pa sana, invitasyon pa sana, yung pagkakasala, dahil pa pwedeng sabihin yan na sarong kasalan, fully speaking. Pag nag-give in sana ang sarong tao sa tentasyon, saka sana inaapod yan na pagkakasala. Mga tugang, ang demonyo wais na maray. Anytime, he could attack us, lalong-lalo na sa tuyang kaluyahan sa buhay. In fact, kung nagdadangog po kamo, ligdi sa tuyang Ebanghelyo, even the devil used the Holy Scriptures, ang tataramon kan Diyos, tanganing siluon si Jesus to trap Jesus. Tangani siya nang i-deceive, lokohon si Jesus na magtubod sa iya, si Jesus. Alagad, si Jesus man mas madunong kesa sa iya. Kaya, dai siya nadaog kan tentasyon na ini na tinatao kan demonyo. But if we interpret peirazo or temptation as to test, itong purbaran, ibig sabihin kayan, ang purpose kang nagtetentara, bako po tanganing mahulog itong tinetentaran niya sa pagkakasala, kundi purbaran kung gurano siya ka-faithful sa mahal na Diyos, to determine one's character or faithfulness to the Lord. And usually, God allows us to experience trials, challenges, difficulties in life, tanganing purbaran sana kung hanggang sain ang sa tuyang pagiging maimbod sa iya, on how virtuous we are, how faithful we are to Him. And this is what happened to Jesus. Iyo po yan nangyari kay Jesus sa satuyang Ebanghelyo.
So in our gospel reading for today, implicitly, si Jesus, well, God the Father allowed Jesus to be tempted by Satan in the desert in order to prove and to make sure na si Jesus ready na talaga sa iyang inaapod na public ministry. So we can say that the purpose of God the Father, si rason niya, dahilan niya, kung taano, pinagtugutan niya si Jesus na matentaran kang demonyo sa disyerto, iyon na itasman si pagiging maimbod ni Jesus sa iya and para maaraman kung preparado na talaga si Jesus na puunan ang sa iyang ministeryo. Pero aramang kan Diyos Ama na dahi talaga manggagana ang demonyo. And that is why, ang pinaka-the best na reason kung taano si Jesus, tinugutan kan Diyos Ama na tentaran ang demonyo, iyon na itaos sa satuya si Jesus, sa lambang saro sa satuya si Jesus bilang sarong modelo kung papaano taman may iwasan o kaya papaano taman kakaatubangon ang mga tentasyon sa satuyang buhay o kaya mga challenges, mga trials, mga test sa satuyang buhay. Minsan o madalas mga tugang parati kitang o kaya minsan nagrereklamo kita sa mahal na Diyos. Kagurangnan, taano ta tinutugutan mo? Ining bagay na ini, ining problema na ini, trials na ini, kasakitan na ini, na magabot sa sakuyang buhay. Minsan po baga, dahil ta maiwasan, may nag-aabot sa satuyang mga problema. Kung iyo po, either personally or socially. Halimbawa, sa lawag kan satuyang pamilya, nag-iiriwal, o kaya ikaw nagkakahelang. Or personally, sa satuyang ikaw nag-aabot na mga masasakit na problema. Kung ikaw estudyante, minsan nasasakitan ka sa mga academic demands. Kung ika nakagraduate naman, dahil ka nakapapasar sa board exam or bar exam. O kaya, kung ika man sarong businessman, dahil nagiging successful sa imong business. So, we have so many trials digdi sa kinakban na ini. Mga pagsakit, pagsubok sa buhay. And one time, I read this post sa social media na I would say funny in a sense. Kasi sabi kang post na ini, hindi naman ako lawyer, pero ba't ang dami kong trials sa buhay? Hindi naman ako lawyer, pero ba't ang dami kong trials sa buhay? So mga tugang, data po paglingawan. We should not forget rather, na ang mahal na Diyos, minsan tinutugutan. Take note, bakong hali sa iya, ang mga problemang iyan, ang mga tentasyon na iyan, pagpurbar na iyan, bako yan hali sa iya. Pero ang mahal na Diyos, tinutugutan kitang maranasan iyan. Tanganing purbaran kung gurano kita, kamaimbod, ka-faithful sa iya. Itong allegiance ta, kung hanggang sain sa iya. Sabi nga ni sa libro ni Deuteronomio, Kapitulo 13, versikulo 3, basaw na lang po nindo, sinasabi duman, for the Lord your God is testing you to know whether you indeed love the Lord your God with all your heart and soul. Kung hiling unta po ang Biblia, babasahon ta po, its entire content. Dawa sa Old Testament, may mga karakter duman, mga figures duman, na sa indang buhay, pinagpurbaran man, nin mga nagkapirang trials, like for example, or test. Like for example, si Abraham, di ba dati Abram lang ang pangalan niya. Tano ta naging Abraham? Anong story behind that? Di ba po, ang mahal na Diyos, sinabihan siya na gibuhon na atangan sa iyang aki na si Isaac. Di ba? Gibuhon na Holocaust. Halagad, ninhulita mas sinunod-sunod si Abraham sa mahal na Diyos. Diba? Dawa aki niya ito. He was willing enough to sacrifice his son for the Lord. Kaya nga nikan akma ng gagadanon niya si sa iyang aki, diba, sa altar na ginibo niya, pinugulan siya kan mahal na Diyos. Ninhulitan na araman nin mahal na Diyos, indeed, you are obedient servant of mine, faithful servant of mine. Kung mapadagos pa kita pagbasa kan Biblia, si Job, estado man po karon nindo, very common character iyan sa Biblia. Si Job, well, even before nag-abot si mga trials sa iyang buhay, he was faithful, blameless servant of the Lord. Diba? Igo siyang kayamanan, magagayon na aki, gwapong aki, halos gabos na sa iya. Alagad, God allowed Job to undergo certain difficulties, trials in life. Diba? Nawara si gabos sa iya, nagkagaradan si aki niya, even his material possessions, nagkawarara. And even him, pati po baga siya, igwa siya ning helang, itong inaapod na boil sa Ingles.
So pero, despite the fact na nag-agi sa pagsakit na iyan, si Job, pero ang sa iyang allegiance, faithfulness sa mahal na Diyos, dai nagbago. He remained to be blameless and faithful servant of the Lord. Mga tugang, even sa Ebanghelyo ta, iyo man ini ang nangyari. Jesus, even until the end, siya po naging faithful sa Diyos Ama. 3 temptations itong itinausa sa iya kang demonyo. Alagad si Jesus naging danay na maimbod sa iyang Ama na yaon sa langit. Kaya anong leksyon, anong adal ang tinatao kay ni sa satuya, mga tugang, kan mga karakter na ini sa Biblia? 2 pong bagay, enot na enot po, pinapahiling sa satuya kay ni ang katotohanan na gabus kita pwede makaranas ng pagsubok, pagsugot sa satuyang buhay. No one is exempted. Ki mayaman ka, ki alangkaw ang posisyon mo sa sosyudad, ki religious ka, ki ordinaryong tao ka, all of us can experience tests, trials, temptations in life. Dawa, gurano ka pa ka-faithful mag-serve sa mahal na Diyos, you will experience tests, trials in life. So yan ang enot na adal, leksyon. Pwede tang makuha sa mga karakter na ini sa Biblia. As in ikaduwa, tinutukduan man kita, pinapagirumdum man kita kay ni mga tugang na when we remain faithful to the Lord, in the end, we will be triumphant. Manggagana kita. Just what arog kang nangyari sa buhay ni Abraham, sa buhay ni Job. Diba si Job, pinagbendisyonan ni mahal na Diyos, trinipli pa, doble pa si bendisyon sa iya, kan mahal na Diyos, kang nagdanay siyang maimbod sa Diyos Ama. And Jesus also, arog man ang nangyari kayan. Even though he underwent many challenges, difficulties, pinasakitan siya, pinako pa sa krus, and yet he remained faithful to God the Father. Kaya nga in the end, di ba, the victory of resurrection, yan ang sineselebrate ta towards the end kang Holy Week. So mga tugang, an ultimate challenge na tinataw sa satuya kan sa tong celebration ko niyan, enot na Domingo kan Kwaresma, iyo na arugunta ang mga karakter na ini sa Biblia, Abraham, Jacob, and most especially Jesus, in our constant battle against temptations, in the way we deal with our trials, problems in life. Kasi through these characters, through these people mentioned in the Bible, pwede ta sindang arugon, and then an sa indang mga karahayan na pinahiling sa atubangan ni mahal na Diyos, pwede taman na isabuhay sa sadiritang buhay. And that is why towards the end, kung kita maarog ta ang sa indang halimbawa na ipinahiling sa mahal na Diyos, asin, pati sa satuya, when we are able to imitate these persons truly, towards the end, syempre, we will have our reward. Itatao sa satuya kan mahal na Diyos ang tamang reward o kaya premyo susog sa satuyang ipinahiling na kaimbudan sa iyang atubang. Amen. Matindog pa ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mamakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kaya Yesu Kristo aking bugtong niya kaguragnanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, tamundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan, ali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagbatawad ni mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi ni banwaan. Sa pagrumdom kan 40 aldaw na ang kagurang na nag-erok sa disyerto, asin nakipagtusay sa mga marumpot na kapangyarihan, hagadon niya to sa Ama na imateon ang sa tuyang mga pamibi
mantang pinupunan niya to ang paglakbay sa Kwaresma, ang satong isisimbag, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, urugna ang mga yaon sa mga nasyon, na yaon sa makuring pagsubok, hulikan pagtugis, pagdanay na pusog, asin daay magluya ang buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugo, ang sa mong pamibi. Tanganing an panahon na ini, maging pagkakataonin pakikipag-ulian, asin pagtalubo para sa tuyang mga komunidad, mga pamilya, asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing makatalanhok ang tataramon kan Diyos sa puso kan mga tinutukduan, dapit sa pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang daay magluya sa pagtubod, kundi mamatian ang karahayan kan Diyos sa pagmakulog kan mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan niya tong katuod, na tinandaan kan krus, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkuran sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pinunan niya mo ang Kwaresma sa paglakbay sa pagpamibi, pagayuno asin paglimos. Magdanay sa mo sa samuyang mga pagsubok asin sugot, asin iligtas mo kami, ilikay mo kami sa maraot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos. Matindog po ang gabos. Pagpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, gibuo kaming angay, asin maninigong magdulot kay ning mga atang, nahuli kay ni, nagseselebrar kami, kan kapinunan kay ning ginagalangan na panahon, kan sakramento, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaasan mga puso. itinaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan na Ama, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, tanganing ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, nataling ka sa isip, sa mga maraot na kamabutan, pakinabangan ninda ang mga agi sa ng buhay, o bagay, tanganing magdayupot sa mga
nagdadanay. Kaya kay riba kan gabos na santos asin angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi, sangaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, bidak ini asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos ka ini, asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man baka pamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinausa sa iyo mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad din mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagud na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnan, sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, pasinggan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong galawgod. Kahiraki kami gabos, namibibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo. Magkani ka maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, nangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Hansa mong kakalon sa raldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maumang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, haray pagilingan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin mapagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabaronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa nga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be. Espiritu. Kordero kan Kordero kan Dios. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Madya sa pag-isumaro ki Jesu Kristo sa banal niyang awa asinin sa iyang dugo sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ning katawhan. Maria sa pag-ako ki Jesu Kristo sa sakramento nin pagkamot tinapay nin sa tong buhay alakon arap nin kaligtasan sa tuyang ilumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadalay ang buhay sa God Ama. Maria sa pagpasalamat. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, na kaming nabasog kan langit no na tinapay, nahuli kay ni ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamuot pinapaurog, tanganing makanuod kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa imong nguso. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mas Operor, Adonai's Love Community, Ariel Arcilla and family, as in Mr. Edgar Ramos. Siringman, pasalamatan tan sa tong akolito, asin ang mga nagbasa, asin kamugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang sa tuyang collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kang misa ng Banwaan, na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ng Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ng Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Tataw ko na po itong pagpangadji para sa pagpaumay. Kasi after po kan final blessing, maglinya na lang po para sa pagmantong. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pakinukupukan payo. Maherak ko asin urog karahay na Diyos. Kami nakikimaherak sa imo na paumayon mo kami sa samong mga kahilangan. Kahilangan man yan sa isip, hawak, asin lalong-lalo na sa kalag. Danayan sa mong pagtiwala sa imong nakakapagpaumay na grasya sin kapangyarihan. Sa muya man ay pinagkakatiwala sa imong paghaherak an sa mong mga tugang, mga kapamilya, tuod asin kamidbid na nagehelang sa hawak. Lugod, mamatian nindan sa imong nakakaranga asin nakakapagpaumay na presensya dawa sa panahon na ini na sinda nagsasakit. Dahil mo man lugod sinda, pabayaan na mawaranin paglaom, pag-asa, asin pagtitiwala sa imo. Asin kun sinda man maumayan, dahil man lugod sinda makalingaw na magpasalamat sa imo. Asin ibalangibog ninda ang karahayan mo sa indang buhay sa ibang tao. Sa muya man ay pinapamibi ang mga tawong nagbubulong, nagbabantay, asin nag-aasikaso sa mga may helang. Lugod, pahalawigon nin mahal na Diyos ang sa indang pasensya. Asin padagos indang gibuhon na instrumento kan sa iyang nakakarangang presensya digdi sa kinaban sa paagi kan sa indang pagmakulog sa mga nagsasakit asin nagehelang. Inigabos sa muyang inahagad sa ngaran ni Jesucristo na sa mong kagurangnan asin sa intersesyon kan sa mong mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, sinan aki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagsisay mananaw Mantuan mo. buhay para sa sarili lamang. Nagsisay mananaw para sa sarili